Ayan, nakasiring record. Kun masulod kita it iya pinaka-portal, sir, 2:30. 10, amo ito nakikita mo, 10.0.0.230 slash, slash, slash admin. Waray na ito iya nga kuan. Para pamarakan ta it iba, para pan man ini, ISIS na wala pan 10. 10. Ayan. 10.0.0.1/admin. Tapos, go. Amo it magawas nga ano. Username and password ini niya. Malagot kita para makakuan kita. Admin la it iya username. Small letter. So, amo it iya magawas it iya portal, kun promo rates. Adi kita promo rates. Kuan, inin, piso. Adi ka na mag-adjust. Pira ka minuto it piso. Ito yung ano. 10. 10. So, okay na it iya nga 10. So, maghulog ako 10 pesos. May-ada niya validity or expiration. Expire iya within 20 minutes, pero pwede iya mabag-o. Sample. Nadepende hit sugad amon kun Oo, pira ka adlaw igpapa-expire. Ano sa adlaw, 1440 by kuan niya, by minutes. So, an imo piso, 10 minutes, kun ma-expire iya, sigon ta, tagaan ta 1 hour, 60. Tapos, amo it iya. Adi ka liwat ha 5. An imo 5 pira, sir? 1 hour? 1 hour. Oo. Kun 1 hour ngada, an imo 5, price 5, minutes, 60. Ano sa ka oras? 60 minutes man. So, amo it iya. Tapos, an iya validity, an 60 times 2, 120, 2 hours iton. Pwede liwat naton bag-ohon la. Halimbawa, maghulog kan 5, 60. An iya expiration, gamiton niya, madiri niya oras. Ma-expire hiya ha sulod hin 2 ka oras ini nga validity. So, pwede it iya gihapon 2 hours. Pag-adjust ito dinhi, amo la gihapon pag-adjust tikadi it may 10. An imo 10, 2 hours, ano? An imo 10, 2 hours. Price, 10. Tapos, an 2 hours, 60 times 2, 120. 240. O, 120. Oo, kun kuan la. Kun 60 times 2, 120. An iya validity, ma-expire hiya, 2:40. Bagan kuan niya, nag times 2, 4 hours hiya. Maghulog ako hin 10. Tapos, may-ada ko 2 hours. Gamiton ko madiri tak 2 hours, ma-expire hiya in 4 hours. Kahuman it na 4 hours, mahulog na liwat kun hin-o it nga bata or customer nga mga kuan. Adjust, may Pwede gihap kada kuan, kada hulog pwede igpapa-expire. Oo, pwede. Kasi an amon didto pakaintindi panlalaki, pagpakiana na nak Pwede gihapon. Bugto nga, "Ma'am, pira man it pag-expire hini nga imo," sino naman coins, aw, an imo minutes, or an imo oras. An lalaki nga, "1 day kuno, 24 hours." Sige kuno, anak, bugto. Oo, pwede gihapon. Halimbawa, an imo 10, himuon ta nga 1 day. Pwede ka gihapon mag-request nga paghulog ni rate sa unta 5, nga pwede gihap nira adjustan nga, ano, papa-expire unta gihap ini hin. Dinhi na. Once mag-set ka na, automatic, ngatanan na tira kun hin-o it maghuhulog, naka-set na hira kun pira na imo gin-set nga expiration. Amo iton iya, kuan nira. Kay kada set nimo nganhi, kun ano nimo gin-set, amo it iya babasahon. Basta nakahulog na hira, amo it ira babasahon na. So, ikaw, himuon ta nga 1 day or ini la nga kuan? 2:40, 4 hours ini. Maghulog ako hin 10, 2 hours. Bali, 4 hours iya. Ito la anay, sige. Okay, adto na la kami makakuan didto ha area, pagkataon. Magpapa-adjust ko na. Oo. Tapos, 50, waray man 50. Pwede man naton i-delete la it 50. Tapos, sige la kay may-ada man gihap nahulog hin 50. Pwede gad, igad na la. Pwede gihapon butangan tan kuan. 50, 20. Adi nga 100, himuon ta na la nga 20. Tapos, an days, himuon ta la nga pira? An 10 kanina. 4 hours, mahimo hiya nga 8. 8 hours. Kay an kuan, an imo 10, kuan naman, 4. O diri, an imo 10, 2 hours. 2 hours. Mahimo niya nga. Ikaw, pira it imo 20, sir? Pira ka oras it imo gusto? Sa unta, mga 4 hours. 4 pwede gihapon. Mga dan mga 8 hours. Depende. Ikaw, ano, pira it imo gusto yana? Ibutang naton. 20, siguro mga, kaysa it akon balak, it akon ano, 10, 4 hours ko. Pwede gihapon. Para an imo 20, 8. Pwede ko liwat iton igpa-7 la, adjustan ko. Pwede gihapon, ano? Pwede gihapon. So, 240 and 5, 4 hours ini. Tapos, takon 5, pwede ko ig-2 hours. Takon 10, pwede ko ig-4 hours. Na, depende man la ito na. Depende la. Ano imo, oo, basta makabaro ka pag-set, malaksi man la ini. Friendly user man la niya. Bagat pindot-pindot la. Di man ti kami magsi-set, magtataod man ito. Ah, sige. Basta may-ada ka la idea. Okay. Tapos may video nga kuan. Tapos kun okay na imo settings, 28 hours and minutes, 60 times 8, pira be? 60 times 8. Oo, pa kuan. Ano, 8 hours la ito ibubutang or 7, ikaw? Ha? Sige, sir. 60 times. Kuan la sila kayo. Ihira man dito. Oh, ma-adjust na la, no? Oo. Magtaoran dito, agent. 480? Pero magsi-set ito. Ah, sige. Kami man la, pakain man la kami nira kung pira ka oras. Oo. Ang karuyag. Nakabutang niya. Magtataod. Save successfully. Ayan, naka-save successfully. Ito la. Para sigurado. Man. Yan, ha, kun ma-log out kita, tikadto na iya, kuan, an iya pinaka-insert, may-ada portal nga insert money, an mga kabataan, kun mahulog hira. 10.0.0.1 la. Tapos, go. Tapos, extend time. Pwede ka nang maghulog ng piso, 5, at 10 piso. Pagkatapos pindutin mo na ang done upang makapagsimula ng mag-browse sa internet. Maraming salamat. Piso. Done paying. Kaya duman niya man ini udto. Ah, done paying. Oo, done paying la. Kasi may ano, go online. Oo, at iba go online. Tapos, daw, try natin kung may internet. Browse. Connected man ini nga tanan. Pati gihap adi, pati adto connected. Sige, sir. Internet, okay na. Saktong tapang sarap na. Ang lima. Be. Generation and voucher gihapon, dada. Sige, oh, sige. Ig-upod na lang screen recording kay. Oo.